Kuv noog koj ib zaug ntxiv koj mam li teb. Lo lus noog koj noog li no: Yog koj tau ua tus ntxhais nkauj ntsuab xyoo no, es koj muaj lub sij hawm rov ntsib txiv nais phoo Vaj Pov dua, peb yam teeb meem tseem ceeb tshwm sim tom qab thaum tsis muaj nws, koj yuav qhia rau nws ntawd yog dab tsi? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Kuv yuav teb li no: Yog kuv muaj txoj hmoo los ua peb Hmoob Minnesota tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo 2015, es kuv ho tau rov qab ntsib peb txiv Vaj Hmoob, kuv yuav qhia rau nws hais tias txij thaum nws ncaim lub ntiaj teb no mus, peb haiv Hmoob tau nyob ua ntsuag quaj thoob teb chaws. Kuv yuav hais qhia rau nws hais tias peb tej caj noj caj ua, tej nom tswv, lawv tseem los koom siab koom ntsws tuav koj lub npe kom meej mus lawm yav tom ntej es kom txhua txhia xyoo peb haiv Hmoob tau rov qab tuaj nyob hauv ib lub tuam tsev koom ua ib tsev. Tsis tas li ntawd xwb, kuv ho yuav qhia rau nws hais tias txij thaum koj mus lawm, tej niam tej txiv nyuaj nyuaj lawv lub siab, lawv mus nrhiav neeg, lawv qhia peb txuj kom peb tej me tub me nyuam nco qab kom cia, nco peb tej lus Hmoob, tej tsoos tsho Hmoob. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug.